Leekrööitsi lemmi! Kuule, ära sa üldse muretse, vana. Sul oli hea karjäär. Naudi siis pensionipõlve. Pärast suurt õnnetust leiab Bitnet super raskes olukorras. Kui ta aga viimaks garaasis taas välja urab. Ma igatsen su järele, Bitnet. Me kõik igatseme. Tõestab ta kõigile, et tema on endiselt maailma kõige kiirem kimaja. Oi, ma jätkan võistlemist. Pixari mega äge suvekino multifilm Autod 3 otse loomulikult eesti keeles. Laupäeva õhtul kell 19.30, seal, kus kõik head multad.